Na mawi thei tuk si. Ai si. Ni la zei nga la. Hakha Chin maw? Hakha Chin ka ti. Mama lo le Hakha Chin lo. Falam ti le nan dah lai ka sin, he tak pei tua tlo pin in leh sak cem. Zo hman ṭuan hman lai. Ceu pi kha lan kan ti. Te ka ding lai lo lam em te. Kula lo en lai. Danglam dan ah cun. A um lo, a um lo, khe pu cu ka mai ta. Sa la. Nan mawtaw hi maw? A nuam te tuk hi a mawng rak maw? A mawtaw feh lo a bang. A si tuk. Mawtaw feh lo in ka thei. Curuangah hi a cak khi cu rak nuam, cu tuk nuam ko. Zin. Hritlang he a kaih le mul lo a. Kawpi kha a sing cawr hang maw, yang mi chatani? Thau tu. Kawpi hi yang mi hang ah. Thau tu, thau tu. Ha? Kawpi hi yang mi hang. Kawpi maw chatani lo. Cucu kawpi hi a tar hmai. A si. A thar pawl si. Tu kha kawpi par ṭheh ta lo lo. Toko. Ai, toko kha lo. Tami se a hmel a lang tam lo ne. Simpi lo ko. Hlasak thiam tak. Thinthang. CD suah lo men na. Mawi tuk male. Tuna hak bor ei ha ka kok ka sei pet ko ta hai do ro ei hai hin ko ka. Tu ko lo sa ka sa ti. Kha la phak ta to sa ko na ya tin. To sa. Tin nan ret men. Ko yang ha pa ha ka thum na si. Cu, upa lampang a ṭul lampang maw? Lampang cu teng kha, mi kha, Rebecca din kha, mi kha, cin rak thei lo i, an mak lo si ko. Ka tho piak theu kho maw? Sa tlam si lai. Ka zei. Suak lama deh. Malaysia nan tong lai ta kha van sim la. Si. I come from Burma. My name is Richie. My name is Richie. Daniel, Daniel. Ya, ya. Tu lai cu Japan. Atu thu sa. An lu le tuk an ti. Ya, ya. Hi hin pa cu Japan thil sak kha uar le na a ṭha le ṭha lo a ti lo. Japan nga, Japan an ngan phak cun nu. An ni puan chiat te ka Japan ti ngan cun duh thar tawn. Ala kha duh pa. Kuat kir ti an ngan thluh nan. An thil tuah mi hmuah a sia si le, himi hmun a run kuat tuah te a thil par an ngan dan ni cu. Amah ke cia. Ah, amah kha. Tuluk si le mawi em em in atu hi a sunglam ziang hmanh si lo. Tuluk cu pianpi suai a hmang tak si. Mi hmin lar mahmah mai hmin ah. Au ka ti. E te te nau kha, e si. A zawn di a sang tuk 300 thleng au kho. Si zong ah mi sau si kan suak hmang aw. An buai tuk a. An lo fun dan te ni. Cite mah te thlah bet ding an ti rengreng. Sianu khan a thlah bet tum nan Thangte khan maw? Ci an lo duh bak an ti rengreng. Nangmah bang tak e. Kan khua cu voi ah pei ma, ka ri kha upa pa pakhat tin thi diam dai cu. An hara tawk hat khira khai ngal kha ti. Lo ding cu maw, a dan si lo cu. Ka kha a kut bor i a hmuk ai mi bor kha. Tin thing rero lai kha a rei zat a thing sung hmuahhmuah a lang ṭheh. A cumi mi haw lei thing rero tu ka si lo i maw, a zi um kai cu nan ka lo sing. Ani ta buan nem lo pi. Nak khawm deuh hi sin sin te tlan ra hi. And then we will jump and we will jump and jump like this. Like, I will. And then we get here. I can't do that. I can't. I will swing. I will coming. The lucky last one. Tharo. Caan tiang caan sunglawi tak in hmangtertu le in kaihruaitu kan Pathian hmin thangṭhat um ko seh. Amen. Thla kan camnak ding le cu caan program kan hman ding dan cu si. Pathian kan ngaitlang khawmpi pei uh. Fate cu Bawipa ih lak ih laksawng an si. Amah in malsawmnak, amah ih malsawmnak an si. No lai ih neihmi fapa cu ralkap ih neihmi conkiang bangtuk an si. Cubangtuk conkiang tampi neitu cu mi lungawi an si. Thuṭhennak hmun ih a ral pawl thawn an ton awk tikah a sung hrimhrim lo ding. Thuthang ṭha kan siarmi kan zate hrangah Pathian in a thar in thluasuah in peksak hram seh. Amen. I kan tikcu le caan lungawi thu in simsak dingin Pu Jacob nih thang kan sawm pei. lo si. Cu lawng si lo in Pathian hei te in ka pa tu sual ni a tla siseh ni. Keimah Pathian hi pa mi le mi nei mi te le kha laksawng na pek mi, Vanneithang tla ka pa dam le mawi te na um mi le nga ka Pathian min he mawi thawi simnak tla hi nang nih rak cohlan sak hai la. An kan na pa Jesuh Khrih Pathian. Amen. Kan ding pei uh, kan tonak a rei, kan a to rei pawl khi kan zate dingin Pathian thangṭhatnak hla hi mi sung ta number khatnak kan sak ta khawm pei. Inntek lam ihsin a Vanneithang te innsungsang kua nu le pa khat sang sang in si maw, an nupa in si maw, le Pathian hnen i lungawi thu an sim duhmi le thlacam thupi an cah duhmi tete an relnak caan a si ding i, Vanneithang nu le pa kan sawm. Na solo si lo ding in nu Malsawm pa kan sawm ta pei. Lawi in petu kan Pathian min thangṭhat in um seh. Amen. Thangṭhatnak hla ka sak dingmi bawmtu nai bik cu si lo. Hi lei ka dam lai nun suk sabah. Nunnem ka Bawipa, nang in in hruai aw, ka himnak le ka beunak ka kulhpi cu na si. Nangmah lawng hi colhdamnak a si. Harsatnak tisual thlemnak thlihrang in i cin ṭheu nitin thihnak phen thlang hnuai ah hin hi lei ka dam lai nun suk sabah. Nunnem ka Bawipa, nang in in hruai aw, ka himnak le ka beunak ka kulhpi cu na si. Nangmah lawng hi colhdamnak a si. Bawipa, ka thangṭhat ding, ka aw nei suai in, ka tlun i a ṭhatnak ruangah hin Bawipa thangṭhat lo hi a thei lo nunnak sunglawi in pe ka ṭul ziangkim thawn a malsawmnak kim ka ta a si. A si. Bawipa lawng sunglawi seh. Amen. Thangṭhat hla a sakmi ngaitu le a saktu kan zate hrangah Pathian in a thar in thluasuahnak in peksak hram seh. Amen. Tu cu Pathian hnenah lungawi thu an sim duhnak san inntek lam ihsin run rel dingah inntek kan sawm hrih e. Siah, Pathian fapa te laksawng in pek khal hi ṭhenkhat ahcun lungawi um kan, ṭhenkhat ahcun a pek te dan ka riah si nawn cu. Si nawn va thleng, fate sin run rak thei cia. ring lo tin puai men khan an rak kaih ta le ka pum an aa ti rak la mi si. Khami hnu khan ah khan doctor ten an lo dampi lo men thei ti biak kha i ṭhape ta an rel ti biak kha thei ti kha kha. Lungnuam lo si um, ni khat chung kha ka um. Ka thin a phang zet cu le thlacamnak caan ko kan ti kan si, a ri ti ko si ko khan a bawm cu le tu le dam te um thei a, kan na maw ka thla thei le ka ti thei. Tlamtling tein pangai a hong cang thei a. Pathian tlak tam ṭha ti. Le a tui lawng khulu sinnak kha Pathian ti thei lo nei lo si seh. Ti langnak le zohnak ah a rei cen. Mi bang lo deuh te suah mi si kha. Aw, cun sin mi an ti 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 huam an thunak kha an ti. Amen. Pathian in fapa te duh tak in pe i kan pom ding i phu lo em em hi in run pom ter i kan lungawi tuk i cucu tui a pai sim deuh vekin mipi hmaiah le Pathian hmaiah kan lungawi thu sim duhnak cu si aw sehla. Kanmah inn len a fiak tuk si, curuangah inn in satu nute innsungsang parpa tampi lungawinak ka nei. Tuisun hi ra suaktu u le nau, kawhhran nu le pa khal siseh, cun rualpi tete sung le khat dang khal siseh, in ra telpi tampi lungawinak kan nei. Kanmah cun nan parah zianghman ṭhathnemnak pakhat hman kan nei lo ding, a lo le rul sal thiamnak tla zianghman kan nei lo ding. Khami zongah in rak ngaithiam in, in rak theithiam uhla. Tuisun ih in telpinak ah tampi kan lungawi, nanmah nan hna nan ṭulnak hmuahhmuah tan tan kannih hi santlai lo te in ra telpi hi nan parah lungawi thusim cawk lo kan nei. Tuisun tuini caan khalah ka riahsiat em em nak khal ka lungawi riahsiat khal a si. Kawlram lamah cun um sehla ka ti, ka nu le ka pa hi ka bun mang em em. Te hi nunau kua ka nei. A pa hin unau suahpi hi unau sarih a nei. Nu le pa hin in dampi ve lai. Cumi te in hin kan fapa te hi in lungawipi ve ha sio la. Kan lungawi cu simnak ah hin in rak telpi ha sio timi hi ka ruah ah hin mipi hmai kal hin ka run suk aw thei lo. U Hnem hi a um i, cun Madong pa hi tunai ah an thleng i, kanmah unau sum te hi kan si. A pa le min duh tete le sui tete hi an um i, a cu lawng rori sung le khat u le nau tla kan nei lo. A si hman nan tuisun ni ah hin nu le pa le sung le khat u le nau ngai lo dingin unau hi hmuah kawhhran nu pa le rualpi hi satin in ra telpi tampi nan hnen lungawinak kan nei. Kan pom ding i phu lo kan fapa te khal Pathian in in run pom ter i, cun hi lam khalah a nunnak vivo ding hrang khalah thla in campi vivo ti cu ka run sim thei tawk si, tampi ka lungawi. Ziangtinkim hi Pathian in lam in hruai i, Pathian kut cak a lang i, kan zum ban loin thluasuah malsawm in pe ringring i, tu khal hi Pa Nei Thang hi Pathian in a tir pek tla cun kannih khal in minung sarih a cang lo tingte a si pang pei maw tiin ruahnak tampi kan nei. Asinain Pathian hnenah kawhhran le u le nau sungten thlacamnak zar ah hin tuisun ah hin lungawi thusim tiang dingin damnak caknak an neihnak hi lungawi thusim ding tampi mipi lam i si khal an mai lam i si khal an nei, an nei. Curuangah hin tuisun ah lungawi thu kan zatein an cahmi par i tun sin seh, kan mai kan thinlung ummi khal kan sim ding. Hinah kan Baibal cu ziang a ti ti le, Bawipa in inn cu a sak lo ahcun inn saktu pawl inn hnaṭuan cu a lak a si. Bawipa in khuapi cu a kil lo ahcun khuakiltu pawl ih kilvennak cu a lak a si, tiah kan Baibal in in sim. Fapa in pekmi hi amah Pathian in kilvenpi in thla kan cam khawm ding ih Pathian hnenah thlacam hi ziangti khal ning lo ih thla kan cam ding in sim cia vekin lungawi thu kan sim ding ih a neta bik ah Amen kan ti rual theinak dingah Nisui pa in kan thlacamnak a tawp ah amen a ti aw dingin himi sui pa kan sawm ding i, kan zate in Pathian hmaika kun in thla cam tlang uh si. Bawipa kan Pathian, tuihsun ah hin Dawtnak le khatmi, sunparnak le khatmi kan biakmi Pathian, na hmaiah kan i lawm tuk hringhran ka Pathian, na sak kan mi thiah kan thangṭhat ko. Amen. Bawipa, tuni cu zan cu Bawipa hi bantukin Neite chungkhar hna sinah Fapa a sunglawi tukmi thluachuah na pekmi hna Bawipa kan Pathian kan hmuh tikah Bawipa kan i lawm tuk. Na min thiang te zong in bochan awk a tlak tiang in Bawipa a nunnak ah Bawipa nangmah le a zungzal a dong lomi na dawtnak an cam. Bawipa tuni caan ah Bawipa pa Neite in chungkhar caah siseh, Bawipa kan thangṭhatnak caan le program nih na hmaika lawmnak bia kan chimmi le Bawipa bawmhnak hal in kan aumi vialte cu nang nih a thar in thlaw kan chuahpiak le kan cohlang piak ko tiin kan caan a tangmi le kan nunnak na kut thiang ah a hmu in thihnak nih a tei lo a tho ṭhanmi Khamhtu Jesuh Khrih na sinah lunglawm tein thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Mithmuh hmai theih tham thei thluachuah malsawm in pe ringringtu kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Amen. Tuihsun kan hi lungawi um zetin kan sapa in Pathian hnenah lungawi thu in simsak leh ding i, tu cu Pathian thucah sapa i a buatsaihmi kan zate in Pathian min in kan ngaitlang khawm leh pei. Pastor pa Pathian min in kan sawm e. Tuihsun ah Pathian thu thawn pawl a thei ding caan ṭha in petu kan Pathian a hmaisa min thangṭhat in um seh. Amen. 14nak, Marka bung 14nak, cang 3 in cang 9 tiang ka rak siar ke. Jesuh cu Bethany khua ah pharnat a rak tuartu Simon inn ah a um i, rawl a ei lai ah nunau nu in alabasta in tuahmi khawl pakhat in a mankhung zetmi rimhmui khat i a rak keng i, "Ziangah so nan hnaihnok rero? Hi nu hin thil ṭha le thil mawi a tuah a si. Mi farah cu kumkhua in nan hnenah an um ding i nan duh ahcun ziangtik khalah nan bawm thei. Asinain kei cu nan hnenah ka um ringring lo ding. A tuah thei tawk a tuah zo, ka taksa pum parih rimhmui a tuk a tuah." Cu kan siarmi Pathian kan ca hrangah thluachuahnak peksak hram seh. Amen. I tuihsun ah zumnak thawn raithawinak timi thawn kan pawl aw ding i hmaisa camnak kan nei ta ke. In duhdawt biktu kan Pa, kan Pathian, tuihsun ah caan ṭha na timtuahsak ruangah kan lungawi na hmin kan lo thangṭhat a si. Amen. Bawipa kan Pathian, tuihsun caan ah na ṭongkam kan hmuh tikah nan raithawinak cu nan lungawinak seh tiah sim bangin tuihsun caan i lungawinak kan lo pekmi hmuahhmuah nang in cohlang sak awla, hmalam kan nunnak khalah Bawipa kan Pathian hi na hnen lungawi thu sim thiamtu kan neihmi khal ui lo in na hnen i lungawi thu sim theitu kan si theinak dingah na ṭongkam in in an zirh hram aw. Tuihsun i lungawi thu simtu ding seh, sim i a ra suakpitu, lungawipitu kan zate nunnak khalah Thlarau Thianghlim Bawipa nang in thluachuahnak pe hram aw. Jesuh Khrih min thla kan cam Bawipa Pathian. Amen. Amen. Zet vek i ngai si hmansehla, damnak cahnak thawn Pathian in a pe sal i siung khalah a rei um loin an inn lamah an tlung sal thei lungawi um zet. Cun khat lamah hin anmah inn le unit i um si tikah unit i lungawi thu simi mi thawi ko ti cu thil harsa zet si. I Ziangahtile Mirang ram ah kan um tikah cun kan inn hnen kiangkap khal kha an awn au ngai ṭul. Inn hnen kiangkap pawl a si le. Amen. Jesuh hnen ih harsa tak le zumnak thawi a rak pantu pawl cu ziangtik hmanah a lak dah lo maw? Dam lo pek. Cun mitcaw pa khal cu Jesuh a pial a lan zo hmansehla, Jesuh i run aw a ti tikah Jesuh in a dung le a hoih kir sal ih damnak pe sal. Cun siangpahrang Hezekiah khal kha Jesuh, Pathian na thi ding a ti hmansehla, zumnak taktak thawn mitthli tla in phar hoi in Pathian hnenah thla a cam ih Pathian in kum 15 na dam sal ding a ti, damnak pe sal. Cun Pathian hnen ih pahtlang in rem lo cing le harsa cing kan tuahmi hmuahhmuah cu kan Bawipa in a lak in zoh dah Pathian in in hlawhtlinter ih a suah in pek a si timi kha hmaisa sim ka duh. Tlang 50nak kan siar tikah nunau nu pakhat in Jesuh Khrih kha hriak a rak cuh. Cuih nunau nu cu Baibal ca cun a hmin cu a sim lo nain nunau sual nu a ti. Ziangvek ih a sual cu ka thei lo maw? Zu a in maw, kuak a fawp maw, cun nunau hlolak a si maw, dawzuarmi a si maw ti cu ka thei lo. Hmansehla Baibal ca cun nunau sual nu a ti. Khai nunau sual nu cun Jesuh Khrih cu Simon in rawl ei a sawm ti kha a thei cu. Khai Simon khal kha Baibal ca cun Farasi, Jesuh Khrih kha profet a si, a si lo kha a rak theih ti ruangah a sawm a si ding. Cun Simon cun Jesuh kha rawl ei a rak sawm. Cutikah khai nunau sual nu a ti maw Baibal ca? Cun Simon inn ah Jesuh Khrih kha a um a ti pakhat. Cuihsin ziang a ruat sal ti le, Jesuh Khrih profet ngaingai si ahcun hi nunau nu ih tham le hmuh cu a duh lo nasa khi a thinlung le. Cun a pathumnak a ruat leh sal hi cu ziang si ti le, Jesuh Khrih zirhtu an ti fawn. Dan a va thei lo ve, hi nunau sual ih ke hnamsak ciamco cu. Mari, Martha, Lazarus inn ah Jesuh Khrih kha rawl ei an rak sawm lala. An rak sawm tikah cun Mari cun, cu kanmah cu, kan ti ding, puan lo vekin kan va bak lala, car a thleng lala. Oh, car a thleng lala, na puan lala ti kha si. Complain thei. Ka ṭuan ih cozah ih himi traffic control. Hmansehla hi Baibal cang na si ahcun Pathian in Simon hi lungawi thu zumnak taktak a si, kan si theinak dingah Pathian thu kan sawm awkmi thar in sualnak peksak ta seh. Amen. Amen. Kan ti lungawi kan caan kan nei. Ka zum. Pathian cun ni thu kan simmi le mi caan netnak lam kan pan vivo ding ih, kan hi kan sak ta ih, kan sak kha, kan sak ding ih, mi kan sak tu in kan zate ding in kan sak ding ih, kan sak tu in kan pa sak ding ih, cumi tu in kan zate ei dingmi hnen lungawi thu in simsaktu dingah Pa Lian Zam Min ding. Kan zate dingin kan ding ih. caan ih lungawinak a hlantu Pa Nei le Mimi te innsungsang ah le hi sunlawi tak thangṭhat tlak Bawipa Pathian cu a nungmi raithawinak thawn, zumnak thawn raithawinak tu si, in thangṭhat ngaitu kan zate tlunah ṭhen thei lomi Pa Pathian duhdawtnak, thihnak sin thosal Pa Jesuh Khrih lainat zaangfahnak le Thlarau Thianghlim ih cawlpang le pawlkom umnak cu tu le kumkhua in um camcin hram seh. Amen. Pathian Bawipa, na sersiammi minung nangmah in na hril ih, innsang ding dingin nupa si dingin na hrilmi innsungsang Bawipa, Pa Nei le Mimi te innsungsang ihsin Bawipa, na hnen ihsin an tonmi ding an tuahsak ih, Bawipa hi ding an tuahsak ih, a ratu hmuahhmuah ih hrangah Bawipa, taksa hrang cahnak, thlarau hrangah cahnak kan dam theinak dingah mal in sawmsak aw. Bawipa, mi tuah ding ih ruattu, Mimi le Pa Nei te ih thinlung sungah Bawipa, thar in nang in ṭuan ko awla. Nangmah hi a nung Pathian na si zia, biaknak Pathian na si zia tak ih thei sinsin theitu innsungsang kan si theinak dingah Pathian. Amen. Kha Khampat hi kan suahnak a si, hinah hin kan um a si, tiin Khampat kha maw anmai ram ah an lak tum sal lala. Khat nih khan, sa tuk an si. Cule khat nih kha dawi a rak tum tum ah khan kha, hi ve, kanmah Laimi pawl in maw, a dik ah mi cu Falam Halkha kan si. Kan rak tum si. Kanmah minung a rak kai thei lo le. Tau mek ke, mi hnai hnok lo ba. Hi a nu si naute nu. Kum 1 cu kum hrih lo, rual kum si. Min tam. A dung i kha a pa si. A dung i cu a pa cu si lo. Naupa si. A nu le kha, tuchun kha zong si mawi te khan nau kha cap nau tuk ve nai ko. Hi, a uk te hi na ka pe. Nga zau, pe nga zau. Um lai ni, ka pa te ta hi ran na ka nun na tong non lo. Video man na zei saw ya si, picture saw na lak. Video ma le? Ai. Ta zok hai boss siam chaw sab bai ai. Mawi, mawi deuh in a. Mawi lo lo. Mawi nang man ka ti, mawi lo cu. Lo lai a. Si le Jenny pa lo lai a. Ye mai. Jemima in zoh ta. Jemima. A ṭap a mak tuk. Duh a ti e. Ha? Ka maw? Thei men nei ke maw? Man na thlak awk maw na duh lai kha?